Үтүө күнүнэн биһи бу Тааттатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл бэйэбит испитигэр баар быыстапкабытыттан Кыайыы 75 сылын көрсө биһиэхэ туох үлэ барарый уонна эрдэттэн туох үлэ барбытай диэн кыратык билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Онно көрдөхпүтүнэ, холобура, бу биһи музейбытыгар ыйанан турар дааннайдартан көрдөхпүтүнэ, 1995 сыллаахха Егор Дмитриевич Ондуруоһап кыраайы үөрэтээччи оҥорбут докумуонуттан көрдөхпүнэ, биһигиттэн Таатта улууһуттан 1500 1758 киһи ыҥырыллыбыт. Онтон 833 киһи сэрии толоонугар хаалбыт, 527 киһи сураҕа суох сүппүт, онтон ордукпут төннөн кэлбиттэр. Онуттан оччолорго биһиэхэ киирэр этэ Томпо улууһа, улууһуттан аҕыйах нэһилиэк, ол иһин барыта 25 нэһилиэктээх этибит ол кэмҥэ уонна 53 колхозтаах этибит. Онтон дьэ ол сэриигэ баран баран барбыттарын кэнниттэн манна тыылга хаалбыттар үлэлэрин түмүгүн туһунан эмиэ манна быыстапка баар, ону сылдьан көрүөххүтүн сөп. Биһи дьоммут төһө кыһыл көмүһү көмөлөспүттэрий, төһө бурдугу, балыгы туттарбыттарый уонна төһө туохтары булчуттар төһө түүлээҕи туттарбыттарый, ол туһунан үчүгэй баай дааннайдар бааллар, ол туһунан көрүөххэ сөп. Уонна сэрии кэмигэр биһи улууспутугар 40 сылтан 45 сылга диэри оҕо өлүүтэ, киһи төрө киһи өлөөһүнэ киһи өлүүтэ хайдах хамсаан иһэрин туһунан эмиэ сыыппаралар бааллар. Онуттан манна кэллэххитинэ көрүөххүтүн сөп, барыта таблица быһыытынан ыйанан турар. Онуттан биһи бэйэбит улууспутугар оччолорго биһиги биһиги улууспутуттан ыҥырыллан барбыт Федор Матвеевич Охлопков, Советскай Союз Геройа биһиэхэ 1965 сыллаахха диэри олорбута. Ол иһин биһиэхэ Советскай Союз Геройа биир диэн баар. Уонна оттон Слава орден үс степенин үһүөннэрин ылбыт эмиэ соҕотох киһилээхпит. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Дмитрий Ананьевич Петров диэн. Онуттан бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиэхэ Томпоттон наһаа үчүгэй быыстапка кэлэн туран барбыта. Федор Матвеевич Охлопков киэнигэр ону Томпотооҕу кыраайы үөрэтэр музей үлэһиттэригэр махтанабын. Оннуттан бу оннук да иһин кыралаан эрдэ кэлбит буолан оҕолор иҥин сылдьан көрбүттэрэ. Оннуттан бу экспозициябытыгар быйыл кыратык уларытыыны киллэрдибит. Бу Дмитрий Ананьевич бүтэһик ылбыт наҕараадата киниэхэ хаамай толук буолан ылбыт сирэ дозотка граната быраҕан дьонноро кимэн киириилэригэр күүстээх үлэ күүстээх хамсааһыны оҥорбут киһи быһыытынан биллэн кини бүтэһик Слава орденын онно ылбыта. Уонна оттон бу дозотка кини икки аралдьыттаах баран кыра уҥуоҕунан оттон уонна сымса соҕус буолан кини сүүрэн тиийэн ити дозот түннүгүнэн үс гранатаны быраҕан иһирдьээҥҥи дьоннору өлөртөөн, ол граната быраҕан киирэн өссө бэрэбиэркэлии турдаҕына кинини онно биир бааһырбыт ньиэмэс бу хаҥас илиитин ытан хаҥас илиитэ хаана хаккырыы сылдьан окуопаттан таххан медсестраҕа хата оруобуна түбэһэн түргэнник көмө оҥоһуллан кини бүтүн илиилээх кэлбитэ. Оннуттан бу Дмитрий Ананьевы билигин да үөрэтэбит. Ол үөрэтэрбит түмүгэр бу отто кини сирилэспит сирдэринэн, сылдьыбыт сирдэринэн ол барыта карталар ыйанан тураллар. Оннуттан бу хаартыскаттан стендэ оҥорбуппут. Онно быйыл иккис оскуола үөрэнээччилэрэ интернеттэн кини дьэ кыргыһыы толоонуттан таххан баран бу табаарыстарын кытта олорор хаартыскатын буллубут. Иннинэн поисковай үлэлэр билигин да бараллар. Оннуттан дьиҥинэн бу коронавирус буолбатаҕа эбитэ буоллар, онон-манан сылдьаммыт оҕолорбут, ыччаттарбыт бэйэлэрин дьоннорун уҥуохтарыгар даҕаны уонна сураҕа суох сүппүт саллааттарбытыгар даҕаны баран сүгүрүйэн кэлии үлэтэ күүскэ барыахтаах этэ. Оскуола оҕолоро барыахтаахтар этэ, онтон барытыттан тохтоон хаалла. Ол иһин оттон эһиэхэ бэйэбит кырабыт кыратык бу Кыайыы иннинэ музейбытын билиһиннэрээри гынабыт. Оннуттан Дмитрий Ананьевич олоҕун туһунан сырдатар үлэ күүскэ барар, хас да кинигэлээх. Оннуттан оҕолоро, сиэннэрэ кинини билигин үйэтитэллэр. Оннуттан манна эмиэ биир историческай хаартыскалаахпыт. Бу 1970 сыллаахха Москва куоракка туох баар Сэрии кэмигэр Слава ордены ылбыт дьоннору түмэн оччотооҕу Аҕа дойду сэриитин дьиҥнээх командирдара манна олороллор, Жуковтаах иҥин бары бааллар уонна Рокоссовскайдаах. Маннаттан хомус соҕотох саха бу биһи киһибит боһоҕотох турар. Дьиҥнээх сэрии кэмигэр ылбытын туһунан, ону туоһулуур манна биһиэхэ эмиэ битириинэ иһигэр бу кини протоколлара, оннуттан ол Слава орденнарын муляжтара кэлэн сыталлар. Онуттан бу хаартысканы интернеккэ көрдүүбүт, потому что бу алдьаммыттаах ону ити абырахтыырбытыгар бу хаартыска кыайан оҥоһуллубат буолан интернеккэ көрдүү сылдьабыт, баҕар көстүөҕэ. Иниктиибит туһугут. Сөп. Онтон бу манна кэллэхпитинэ эмиэ биһи бэйэбит Тааттабытыгар хаамай историческай киһилээхпит. Ол онно Табаарап Петр Викентьевичтиин эмиэ баара-суоҕа 22 саастаах киһиттэн төрдөн икки сыллаахха сразу төрдөн биир сыллаахха кини ыҥырыллан барар. Ото биһи дьоннорбут военнай школаҕа наһаа элбэхтик үөрэммит буоланнар армияҕа баралларыгар биһи дьоннорбут уже бары сэриигэ бэлэм соҕус дьоннор бараллар. Бу Петр Иннокентьевич холобура бараат даҕаны Читаттан саҕалаан туохтары үөрэтээччи, артиллеристары үөрэтээччи курсугар кини уже онно учуутал быһыытынан үлэлиир, минометчиктары, артиллеристары бэлэмниир туохха. Уонна 42 сылга диэри оннук сылдьар, учууталлыыр. Уонна 42 сыллаахха Москва аннынааҕы сэрииттэн саҕалаан Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит киһи буолар. Биэс боевой орденнаах уонна олох айылҕа бэлэҕэ кини сэрииттэн төннөрүгэр биир да бааһа суох төннөн эргиллэн кэлбит киһи буолар. Оттон бу кинилэр буоллаҕына Эдинбург куоракка Эдинбург диэн бу Берлинтэн чугас сиргэ тиийэннэр көрсөллөр кыайыыны, ол гынан баран кимэн киириигэ Берлиҥҥэ кытталлар уонна бу Маденбург диэн куоракка кинилэр Магденбург диэн куоракка кинилэргэ знамяларга Слава орден тутта кыһыл кыһыл сулус этэ дуо знамя ордены туттараллар онно бу биһи киһибит арыалдьыт буолан турар батальонтан биэс боевой орденнаах киһи быһыытынан олох сэрии толоонугар ылбыт киһи буоларын быһыытынан хаамай улахан чиэскэ бочуокка тиксэн турар. Оннуттан бу кинилэр ол Берлиҥҥэ били Берлини ылыы кэнниттэн бу Рейхстагы харабыллыыр этэрээт баар эбит, ол састаабыгар киирсэн биһи киһибит бу турар. Ото баҕар бытаас үрдүк турбут оҕунук буолуо гынан баран кини уҥуоҕунан улахан баҕайы эбит, метр аҕыһынтан таххалаах, бэйэтэ уһун киһи эбит. Инньэнэн үчүгэй баайытык ото офицер, аха уонна бу көрдөрдүм да, офицер, инньэнэн оттон подтянутай, туох үчүгэй баҕайы байыаннай буллаа дии. Оннуттан бу манна хаартыска баар эмиэ биир историческай хаартыска 1947 сыллаах бликтыыра булуу дии. 47 сыллаахха бу биһи дьоммут манна кэлэннэр параадтаабыттар. Онно эмиэ знамя тутааччы Табаров Петр Никентьевич. Бу хаартыска историятын онно Бу билигин бу дьиэ суох, онтон сорохтор ону баҕар билэргит буолуо. Билигин бұл эти образование үөрэх салаатын тэрилтэтэ турар ити дьиэҕэ. Чугастан устаҕын да. Ханан турарый, Товаров? Манна знамя тутан турар. Бу турар. Знамя ыллаан Күндү Таатта улууһун олохтоохторо, биһи кыраайы үөрэтэр музей иһинэн акция быһыытынан манна Кыайыы күнүн көрсө галерея оҥороорубут батсаабынан биллэрии бырахпыппыт. Онтукайбыт буоллаана бу коронавирус туран кыайан оҥоһуллубакка электроннай электроннай көрүҥүнэн оҥорун диэммит иккис биллэриини ыыппыппыт. Онтукайбыт буоллаҕына туохтан тэнийэн бу Саха сиригэр уонна Россияҕа эмиэ икки сайт аһылынна. Ол сайтарга холобура бэйэбит дьоннорбутун үйэтитэр гына хас биирдии киһи бэйэтин аҕатын, эһэтин, хос эһэтин бэйэтэ угуохтаах. Ону Россия киэнигэр Память народа диэҥҥэ Дорога памяти диэн түннүк баар. Онно киирдэххитинэ хас биирдии халлаат хас сыллаахха ыҥырыллыбытын уонна хас сыллаахха эргиллэн кэлбитин туһунан туохтары көрдүүр, даннайдары көрдүүр. Ол ону буларгытыгар бу Саха сиригэр бэчээттэммит Память диэн тоҕус тоннаах кинигэ баар. Ону хас биирдии нэһилиэк библиотекатыгар баар буолуохтаах. Ол онно көрөҥҥүт дьонноргутун сайтка киллэрэн үйэтитэргитигэр көрдөһөбүт.